הייליגע משנה זאלט מען דא דף סמך ג' עמוד א', די צווייטע משנה, און מען האט פרי נעכטן האבן מיר געלערנט וועגן ס'איז דא פארשידענע ערליי מנחות, נדבה פון א יחיד, so ס'איז דא א מנחה במחבת, ביי מחבת, ס'איז דא א מנחת מרחשת, דעמאלטס איז עס על מחבת און במרחשת, און דאס האבן מיר נעכטן גערעדט, צו ס'איז א שם כלי, צו ס'איז א שם מנחה, צו ס'איז א ספק, היינט איז אזוי, ס'איז דא א מנחת מאפה תנור, א מנחת מאפה תנור מיינט א מנחה וואס מען באקט אין די אויוון, so מחבת און מרחשת זענען צוויי טעפ, איינס איז א deep frying pan, די אנדערע איז א פלאכע frying pan, און א מנחת מאפה תנור איז דא אזוי, ס'איז דא חלות, און ס'איז דא מצות, רקיקן, so די חלות, ביידע זענען כשר לפסח, אבער די חלות איז, די חלות איז. מען מאכט עס אנדערש. חלות איז דא שמן אין די mix, ס'איז א גרעסערע חלה, ס'איז דיקער גרעבער, און די רקיקן זענען flat breads און ס'איז נישטא קיין שמן אין די mix, ס'איז געמאכט מיט וואסער און מען שמירט אויף דעם שמן נאכדעם. פיין, ביידע זענען געבאקן אין א אויוון. ניין, ווייל מצות בעצם דארף אויך זיין אכצען מינוט. מצות קען זיין ווי לאנג ס'ווערט נישט חמץ, כאטש ס'איז דא א time frame, נישט פסח איז דא א time frame און נישט דא איז דא א time frame, time frame איז א technical זאך, און יא, היינט by the way, אויב דו פרובירסט צו נעמען וואסער און מעהל עס זאל ווערן חמץ מיט די סימנים וואס די גמרא גיבט, מ'קען עס טעסטן, ווי לאנג ס'וואלט דיך גענומען? ווי לאנג מיינסטו? יא, אז זאל אנהייבן ווערן הכסיף פניו אדער זאל ווערן קנח הגוון, ווי לאנג נעמען די זאכן? קענסט קענסט עס טעסטן. נעם בערך 12 13 15 16 18 שעה. זאגט די הייליגע משנה. הרי עלי בתנור. ניין, יא, so דאס איז אפילו יענץ, אבער so אין די גמרא צייטן איז פארשידענע זאכן זענען מסתם געווען אנדערש, די וועג וויאזוי זיי האבן געמאכט די מעהל איז געווען אנדערש, זיי האבן גע grind די מעהל אנדערש, די תבואה, בקיצור, ס'איז אלעס א, הרי עלי בתנור. אויב איינער זאגט אז איך מאך, איך מאך, איך נעם זיך אונטער א נדר אז איך גיי ברענגן א מנחת מאפה תנור, לא יביא מאפה כיפוך, כיפוך איז א אנדערע מין אויוון, ס'איז א קלענערע אויוון, און ממילא איז עס נישט קיין תנור, ולא מאפה רפים, רפים איז די איז די איז די די shingles פון די דאך, איז מ'קען מאכן א שטיקל makeshift אויוון דערפון, איז עס נישט קיין תנור, מאפה יורות הערביים, און די טעפ, די אראבער קאכן אין טעפ, זיי נוצן א טאפ ווי א אויוון. איז אויך נישט גוט, איז נישט קיין תנור. רבי יהודה אומר רצה מביא מאפה כיפוך, כיפוך איז acceptable ווייל ס'איז סוג של אויוון. הרי עלי מאפה, לא יביא מחצה חלות מחצה רקיקין, רבי שמעון מתיר מפני שהוא קרבן אחד. דאס האט מען שוין געזען א מחלוקת. אז ס'דא צוויי options אויב דו ווילסט ברענגן א מאפה תנור, אדער די route פון חלות אדער רקיקין. רבי שמעון זאגט קענסט גיין גם וגם, חצי חצי, רבי יהודה זאגט אז נישט. okay, די תנא קמא זאגט אז נישט. תנו רבנן מאפה תנור, ולא מאפה כיפוך, ולא מאפה רפים ולא מאפה יורות הערביים, רבי יהודה אומר, תנור תנור שני פעמים, לאחר שמאפה כיפוך. okay. so די תנא קמא זאגט אז מאפה כיפוך איז נישט גוט, און רבי יהודה, דאס איז רבי יהודה פון די משנה, זאגט דיך אז ס'שטייט א עקסטערע תנור, אין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות, אז אפילו א א א כיפוך איז אויך א מין תנור. רבי שמעון אומר, תנור תנור שני פעמים, אחד שיהיו אפויין בתנור, עס דארף זיין אפויין בתנור, און נישט כ'ווייס נישט וואס, ואחד שיהיו הקדשן בתנור. okay, נאכאמאל, די ערשטע איז I guess לגופו, אז ס'זאל זיין א מאפה תנור. די צווייטע איז צו זאגן אז ס'ווערט א מנחה אין די תנור, כלומר אז מ'דארף עס באקן בקודש. מיר מי איז רבי שמעון א סברה? אז שיהיו הקדשן בתנור? ניין, רבי שמעון לעולם לא הוי רגיל לומר, א מענטש דארף אייביג זיין צוגעוואוינט צו זאגן, א מענטש דארף אייביג קענען די הלכה, אז שתי לחם ולחם הפנים, וואס זיי זענען שפיץ מנחה וואס לכאורה וואלט דארף זיין הקדשן, דאס איז ממש א מנחה וואס איז יא, ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע מנחה, ס'איז שתי לחם לחם הפנים, כשרות בעזרה וכשרות בבית פייגי, אז ס'איז נישט נאר אין די עזרה אפילו בית פייגי וואס דאס איז אין ירושלים, אפילו דאס אויכעט איז כשר ביי די שתי לחם לחם הפנים, דאס איז א מאפה תנור, יא, די שתי לחם לחם הפנים איז א סוג של מאפה תנור, זענען חלות. וואס זענען א געוויסע מין מאפה תנור, איז אויב אזוי איז אויב די שתי לחם לחם הפנים זענען כשר אפילו בית פגי, איז קומט דאך אויס ס'איז נישט הקדש בתנור, ווייל ס'איז נישט דא אזא זאך אז עס זאל ווערן קדוש אינדרויסן פון די עזרה. אמר רבא, אימא, נישט אז ס'איז הקדש בתנור, נאר הקדש לשם תנור, אז ווען דו מאכסט, ווען דו באקסט דיין מנחת מאפה תנור ביי דיך אינדערהיים וואס איז אין ירושלים, זאלסטו עס באקן לשם מנחת מאפה תנור. הרי למחצה מאפה לא יביא מחצה. ס'איז מחלוקת רבי שמעון און תנא קמא אויב מ'קען ברענגען מחצה רקיקין און מחצה חלות אדער נישט. תנו רבנן וכי תקריב איז כשתקריב לעשות. כשתקריב לעשות שטייט אין די פסוק דבר הרשות. פשט איז ווען דו ברענגסט א מנחת דבר הרשות. דאס מיינט ווען דו ברענגסט א מנחת נדבה. קרבן מנחה אמר רבי יהודה מנין לאומר הרי עלי מנחה מאפה שלא יביא מחצה חלות מחצה רקיקין תלמוד לומר קרבן מנחה קרבן אחד אמרת לך ולא שניים ושלושה קרבנות אז א קרבן מנחה איז איין קרבן אז מנחת מאפה תנור איז איין קרבן מנחה און וועגן דעם אויב דו ברענגסט מחצה חלות מחצה רקיקין איז נישט איין קרבן ס'איז צוויי קרבנות און ממילא זאגט די תורה קרבן מנחה ולא שניים ושלושה קרבנות אמר ליה רבי שמעון, וכי נאמר קרבן קרבן שני פעמים, ווען די תורה זאגט דיך די ענין פון מאפה תנור, אז ער זאגט אז דא רקיקין איז דא חלות, זאגט ער דיך דארט קרבן צוויי מאל? ניין, ס'איז איין קרבן, און די קרבן קלאפט זיך אויס אויף צוויי אנדערע אופנים, איז דא כל מיני options. ווייל אפילו ווען די תורה זאגט דיך פון די חלות און די רקיקין זאגט ער דיך נישט דארט קרבן שני פעמים, ס'איז אלץ איין קרבן. לא נאמר אלא קרבן אחד, ונאמר בחלות ורקיקין, מעתה, רצה להביא חלות, מביא, רקיקין, מביא, מחצה חלות מחצה רקיקין אויכעט מביא. איבעיא להו וקמץ משניים. ואם קמץ, ועלה מאחד, ועלה בידו מאחד על שניים יצא. ס'איז פשט אזוי, זאגט רבי שמעון אז ווען די תורה זאגט רקיקין און חלות, זאגט ער איינמאל קרבן, איז אדרבה שטייט דא אז אלע מיני מאפה תנור איז אן אלץ איין שם קרבן. Therefore, לויט רבי יהודה איז דא צוויי routes. ס'איז דא א route פון קרבן מאפה תנור, פון קרבן חלות מאפה תנור. ס'איז דא א route פון קרבן רקיקין מאפה תנור. און וועגן דעם אויב דו ברענגסט האלב און האלב האסטו געברענגט צוויי אנדערע קרבנות. זאגט רבי שמעון קוק אריין אין חומש, קוק ווען די חומש זאגט דיך אז ס'איז דא א רקיקין מיט א מאפה תנור, ער זאגט נישט צוויי מאל די ווארט קרבן, ער זאגט איינמאל די ווארט קרבן. נמצא אז ס'איז אלץ איין קרבן פון מאפה תנור. אויב אזוי קענסטו ברענגען וואס דו ווילסט. און וואס טוט מען? מ'באקט די ברויט. מען באקט די חלות, די רקיקן, whatever ס'איז, ביידע, און נאכדעם מאכט פתיתין, און מען מיקסט עס אויס, און יעצט מאכט מען קמיצה, איז א קמיצה אחד על שניים, וואס טוסטו נאך דו טרעפסט די קמיצה זעסט אז ס'איז גארנישט ארויסגעקומען פון די רקיקן, ס'איז אלץ ארויסגעקומען פון די חלות, יצא, ווייל דו האסט זיי אויסגעמישט און האסט געמאכט א קמיצה מתוכו, איז דאס איז גוט. רבי יוסי ברבי יהודה אומר, מנין לומר הרי מנחת מאפה שלא יביא מחצה חלות מחצה רקיקן, רבי יוסי ברבי יהודה זאגט ווי די תנא פון די משנה, ווי רבי יהודה. תלמוד לומר וכל מנחה אשר תאפה בתנור וכל נעשה במרחשת ועל מחבת לכהן המקריב אותה לו תהיה וכל מנחה בלולה בשמן וחרבה לכל בני אהרן תהיה תהיה okay. מאי וכל האמור למטה מה וכל האמור למטה שני מינים חלוקין אף וכל האמור למעלה שני מינים חלוקין okay לאמיר דא אריינקוקן אין די פסוק די מנחה רעכנט אויס ביידע מאפה תנור'ס יא, וכל מנחה אשר תאפה בתנור. נאכדעם זאגט ער וכל נעשה במרחשת ועל מחבת. so אזוי ווי דו פארשטייסט, די צווייטע וכל רעדט פון מחבת און מרחשת, און מחבת און מרחשת זענען צוויי אנדערע קרבנות, אזוי אויך די וכל האמור למעלה וואס רעדט פון די מאפה תנור וואס רעדט פון צוויי אנדערע מאפה תנור'ס, זענען צוויי אנדערע קרבנות. ס'איז נישט פשט ס'איז איין קרבן וואס דו קענסט טון אויף צוויי אנדערע מהלכים. ס'איז צוויי אנדערע קרבנות. אזוי ווי מחבת און מרחשת זענען צוויי אנדערע קרבנות, ס'איז נישט די זעלבע קרבן בכלל. איז אזוי אויך מאפה תנור די וכל האמור למעלה וואס רעדט פון ביידע מיני מאפה תנור'ס זענען צוויי אנדערע קרבנות. פיין. זאגט די גמרא, ורבי יהודה שפיר קאמר רבי שמעון. זאגט די גמרא, רבי יהודה, לכאורה רבי שמעון איז גערעכט. רבי שמעון וואס זאגט דיך אז עס שטייט נישט צוויי מאל קרבן, דו זאגסט אז די סיבה פארוואס, דו רבי יהודה זאגסט אז די סיבה וואס דו קענסט נישט ברענגען מחצה חלות מחצה רקיקין איז שטייט קרבן ולא שניים קרבנות, זאגט דיר רבי שמעון צוריק, קוק אריין אין חומש עס שטייט נישט צוויי מאל קרבן. זאגט ער, פרעגט די גמרא פאר רבי יהודה'ן און רבי שמעון טענה'ט דאך גוט. אמר רבי שמעון אמר לך, כיוון דכתיב בשמן בשמן, כיוון דכתיב קרבן קרבן דמי, שטייט ביי ביידע מאל בשמן, איז עקסטער, איז אויב אזוי איז חלוקין. ורבי שמעון, אי לא כתיב בשמן בשמן הוה אמינא דווקא מחצה חלות מחצה רקיקין אבל חלות לחדא ורקיקין לחדא אימא לא. קא משמע לן, זאגט רבי שמעון פונקט פארקערט, זאגט רבי שמעון דו ווייסט וואס שטייט צוויי מאל שם בשמן, נישט צו זאגן אז ס'מוז זיין עקסטערע קרבנות, נאר דיך צו געבן די option בכלל פון עס ברענגען עקסטער, ווייל שטייט ווען נאר איינמאל בשמן וואלסטו געזאגט אז א מנחת מאפה תנור מוז זיין מחצה חלות און מחצה רקיקין, קא משמע לן בשמן בשמן אז ס'איז דא א option פון עס מאכן עקסטער, אבער פון די פאקט אז די תורה זאגט נישט קרבן ביי יעדע באזונדער, איז דאך די תורה מגלה אז רצה מביא חלות מביא, רצה מביא רקיקין מביא, רצה מביא משניהם מביא. ווייל פון די פאקט אז שטייט נישט קרבן ווייס איך אז מען קען ברענגען ביידע צוזאמען, און פון די פאקט אז שטייט ביידע באזונדער בשמן ווייס איך אז דו קענסט ברענגען יעדער איינער באזונדער. רבי יוסי ברבי יהודה היינו אבוה, זאגט מיר רבי יוסי ברבי יהודה זאגט דאך פונקט ווי די טאטע זכרונו לברכה, יא ווייל רבי יהודה איז דאך דער וואס זאגט אז מען קען נישט ברענגן צוזאמען, און רבי יוסי ברבי יהודה זאגט די זעלבע זאך, so רבי יוסי ברבי יהודה זאגט די זעלבע זאך ווי טאטע זכרונו לברכה, איז גמרא נו וואס איז ער מוסיף, זאגט מיר אי בני איכא בני דיעבד, אז וואס? אז רבי שמעון זאגט ווער האלט אז בדיעבד איז א פראבלעם? לאמיר זעהן רשי. אהא, זאגט די גמרא אזוי, רבי יהודה, רבי יהודה לערנט עס ארויס פון קרבן ולא שניים ושלושה קרבנות. איז פשט איז אז אז לכתחילה דארף מען אזוי טון, אבער אויב דו האסט אזוי געברענגט, איז היות למעשה האט רבי שמעון א point, איז ממילא דיעבד וועט רבי יהודה מודה זיין אז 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 ס'הייסט אז ס'הייסט א קרבן אחד. אבער לויט רבי יוסי ברבי יהודה, רבי יוסי ברבי יהודה זאגט אז די פראבלעם איז וואס שטייט בשמן בשמן, קומט אויס אז וחול וחול, I'm sorry, וחול איז אויב שטעלט ער עס צו צו מנחת מחצית מנחת מרחשת, איז מנחת מחצית מרחשת, א מענטש האט געברענגט א האלבע מחצית א האלבע מרחשת האט ער גארנישט געטון. איז אויב אזוי ווען א מענטש ברענגט א האלבע מחצית א האלבע רקיקן האט ער אויך גארנישט געטון. איז בדיעבד אויך גארנישט גוט לויט רבי יוסי ברבי יהודה, הדרן עלך כל המנחות. זאגט די הייליגע משנה, רבי ישמעאל אומר, עומר היה בא בשבת, משלושה סאין, ובחול מחמש. so ס'איז דא די קרבן עומר. אונז גיימער רעדן פון די קרבן עומר יעצט, און so די די קרבן עומר, דאס גייט זיין די נושא דא. יא, ס'איז זייער beautiful אז מ'לערנט עס פאר פסח אין די שלושים יום קודם החג, ווייל די נושא גייט אונז טראגן ווי לאנג? ביז ווי? אפאר בלאט. מ'טוט מיר עפעס א מושג ווען מ'זאגט וספרתם לכם עכשיו שבת מיום יחבס עומר התנופה, מ'וועט וויסן וואס די עומר התנופה איז, מ'וועט וויסן וואס די מנחה חדשה להשם פון שבועות איז, ס'איז beautiful אז מ'לערנט עס יעצט. איז יעצט אזוי, רבי ישמעאל אומר, עומר, די קרבן עומר איז מ'ברענגט מוצאי פסח, יא? ווען ברענגט מען די עומר? מוצאי פסח. די ערשטע נאכט פסח, meaning מוצאי די ערשטע טעג, די ערשטע טאג בעסער געזאגט, יא? ס'איז דאך נאר דא איין טאג. so ט ו איז פסח, ט ז ברענגט מען די קרבן עומר. so מ'שניידט עס מוצאי מוצאי ט ו, און מ'איז עס מקריב ט ז צופרי. יא, די ערשטע טאג חול המועד פסח צופרי איז מען מקריב די קרבן עומר. so יעצט, די קרבן עומר איז דוחה שבת, די שניידן איז דוחה שבת, די הקרבה איז אויך, אלעס איז דוחה שבת. יעצט. כ'האב געטראכט אויב ס'קען בכלל זיין שבת לויט די היינטיגע calendar. אויב לויט בדי פסח, איז קומט אויס די ערשטע טאג פסח קען נישט זיין פרייטאג. so דעמאלטס איז לויט די היינטיגע calendar טאקע נישט נוגע אז די קצירה זאל זיין דוחה שבת. right? יא? שטימט? ווייל יא, פרייטאג קען נישט זיין די ערשטע טאג פסח. לויט די calendar, מיט די היינטיגע calendar system. so לויט די היינטיגע מיין איך זייט די חשבון, זייט די גמרא'ס צייטן. אבער לא בדי פסח, זיי האבן מקדש געווען בראיה. מ'איז שוין נישט מקדש בראיה. אבער לא בדי פסח מיינט אז פרייטאג קען נישט זיין די ערשטע טאג. so פרייטאג קען נישט זיין די ערשטע טאג, נישט נוגע בעצם אין די היינטיגע סיסטעם אז די קצירת העומר איז דוחה שבת. פיין, נישט קיין נפקא מינה. אבער מקדש געווען בראיה איז יא געווען נוגע. anyway, איז רבי ישמעאל אומר, עומר היה בא בשבת משלושה סאין, ובחול מחמש. חכמים אומרים אחד חול ואחד שבת משלש היה בא. okay, מ'וועט שוין זען באלד וואס די נפקא מינה דא איז. רבי חנינא סגן הכהנים אומר, בשבת היה נקצר ביחיד ובמגל אחד, ובכיפה אחת. so, בשבת האט מען עס קוצר געווען ביחיד, און במגל אחד, און אין איין כיפה. בחול בשלש בשלושה בשלש כיפות ושלש מגלות. חכמים אומרים אחד בשבת בחול בשלש כיפות ושלש מגלות. לאמיר זען רשי דא א מינוט. so, רשי זאגט אז so זאך איז אזוי, וואס זיי פלעגן טון איז, אז מען פלעגט, מען האט דאך געוואלט אז ס'זאל זיין ממש מבחר שבמבחר, איז ווען דו נעמסט פינף סאה און דו זיפסט עס ארויס, צום סוף דארף מען א עיסורא, so יא, so. So דו sift סט עס אויס פון ביז דו האסט א יתרון מובחר שבמובחר. So, אין די וואכן האסטו געשניטן פינף ביז ביז דו האסט געהאט א יתרון, דו האסט געפילטערט, דו האסט געסיפטעט, און שבת האסטו האסטו עס געטון מיט דריי, די חכמים האלטן אז ס'איז אייביג אין דריי. יעצט די די שאלה איז וויפיל מענטשן זענען געווען involved אין די קצירה, איז אויך דא א חילוק צווישן שבת און די וואכן, חכמים זאגן נישטא קיין חילוק שבת און די וואכן, מען האט עס אייביג געטון בשלושה, לפרסם את פני הביתים, לכאורה ווי זיי האבן געהאלטן אז ס'איז נישט דוחה שבת. Okay. זאגט די גמרא בשלמא רבנן קסבר קסברי יתרון מובחר בשלושה סאה נשי, לא שנא בחול שלא שנא בשבת, איז אייביג איז א יתרון מובחר איז א איז איז פון דריי סאה איז גוט. Okay. רבי ישמעאל מאי קסבר? אי קסבר יתרון מובחר לא אתי אלא מחמש, אויב דו האלטסט אז דו קענסט נאר האבן א יתרון פון טפ שבטפ נאר פון פינף, איז אויב אזוי אפילו בשבת נמי, אי משלש אתי אפילו בחול נמי. איז וואס איז די חילוק, ממה נפשך וואס איז די חילוק פון שבת און די וואכן? אויב דו קענסט נאר האבן א יתרון מובחר פון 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 דריי, אויב דו קענסט נאר האבן פון פינף, זאל עס דוחה זיין שבת די פינף. אויב דו קענסט נאר האבן פון דריי, איז דעמאלטס בחול, וואס מאכסטו דיך משוגע פון מאכן פינף? אמר רבא קסבר רבי ישמעאל יתרון מובחר בלא טרחה אתי מחמש, בטרחה אתי משלש. ס'איז אזוי, זאך איז אזוי, בעצם דו קענסט האבן פון שלש, נאר ס'איז involved אסאך טרחה. איז בחול מזינן מחמש, דוחה שביחה מילתא. און וואס דארף מען סתם זיך מוטשענען איבעריג? איז וועגן דעם בחול שניידט מען פינף, און פון די פינף וועסטו באקומען בלא טרחה יתרון מובחר. אבער אבער ווי בין איך דא? בשבת מוטב שירבה במלאכה אחת, בהרקוד והמלאכה איז הרבה, פשט אזוי, בשבת איז אנשטאטס, מ'דארף דאך דא מאכן מלאכות שבת, ס'דא אפאר מלאכות, מ'דארף מאכן קוצר, דאס איז א מלאכה, און ס'דא ביז פון קוצר ביז מרקד איז דא א bunch מלאכות וואס מ'דארף טון, יא? מ'דארף מאכן דש, מ'דארף מאכן כל מיני מלאכות פון זורה מיט דש מיט כל מיני מלאכות וואס מ'דארף טון, יא? יעצט זאגן זאגן די חכמים אז אלע מלאכות איז סאך, so אויב מאכסט שלושה סאה'ן מאכסטו כל מיני מלאכות שבת גייסטו נישט טון ביי די אנדערע צוויי, so די איינציגסטע מלאכה וואס דו גייסט דארפן טון מער איז מרקד, okay, מרקד דארף מען anyway טון, יא? נאר so דאס מאכן מרקד אביסל מער, אנשטאט צו מאכן אלע מלאכות אויף די נאך צוויי איבעריגע סאה, וועסטו מאכן ענדערש מער מרקד אויף איין, ווייל ירבה מלאכות הרבה. יא, רש"י רעכנט אויס די מלאכות. רש"י זאגט יקצור ויזרע ויברור ויטחן וירקד. יא, דאס איז אלעס, דאס איז אלעס ביי צוויי איבעריגע סאה, וואס פעלט עס אויס? איז ענדערש טו די גאנצע זאך ביי דריי סאה און עס מאך אביסל מער מרקד. אמר רבה רבי ישמעאל, רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אמרו דבר אחד, דתניא, ארבעה עשר שחל להיות בשבת. So מ'רעדט פון א קרבן פסח וואס איז אויף שבת. יא, so י"ד איז אויף איז אויף שבת. דאס קען יא זיין. י"ד איז אויף שבת, שבת ערב פסח. שבת ערב פסח ברענגט מען די קרבן פסח ערב, יא, ס'איז דוחה שבת. אבער די שאלה איז וויפיל מען קען טון אויף שבת. מפשיט את הפסח עד החזה, דברי רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה, וחכמים אומרים עד שישית את כולו. ס'איז שאלה צו מ'איז מפשיט די גאנצע קרבן פסח אויף י"ד, אדער צו מ'איז מפשיט נאר עד החזה. פיין. ניין, so מ'דארף מפשיט זיין, מפשיט זיין איז איינע פון די ל"ט מלאכות. יעצט, מ'דארף מפשיט זיין א חלק, ווייל מ'דארף ארויסנעמען די אימורים. און די אימורים דארף מען מקריב זיין אויף י"ד. So מ'דארף ארויסנעמען די אימורים, דארף מען דאך מאכן הפשטה. איז ווען מ'דארף מאכן הפשטה, איז דאך אמאל מ'איז מפשיט די גאנצע בהמה, און רבי ישמעאל בן רבי ברוך האלט, אז וויפיל דו מוזט absolutely טון זאלסטו טון, אבער מער זאלסטו נישט טון. איז א ענדליכע מחלוקת צו דא צו מען מאכט צו מען שניידט וויפיל מען דארף אייביג שניידן אדער מען שניידט ווייניגער ווי מען דארף אייביג שניידן. יעדע אינטש וואס דו מאכסט א הפשט ביסטו. בסדר, אבער די שאלה איז צו ווען ס'איז דא א מצוה צו טון עפעס וואס איז דוחה שבת, זאלסטו compromise ן פון די וועג ווי דו טוסט עס בחול, אדער זאלסטו טון די זעלבע וואס דו טוסט בחול. אין דעם איז די חכמים זאגן בין בשבת בין בחול, עס קוקט אין די משנה, לויט די חכמים איז נישטא קיין שום חילוק בין שבת און בחול. און לויט רבי ישמעאל איז דא כל מיני חילוקים צווישן שבת און חול. איז די זעלבע זאך ווי רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה. זאגט די גמרא. פארוואס? מי לא אמר רבי ישמעאל בריה דרבי ברוקא התם כל היכא דאפשר לא דחינן, הכא נמי כיון דאפשר לא דחינן. זאגט די גמרא ניין וואס איז שייך? ממאי דילמא עד כאן לא קאמר רבי ישמעאל הכא אלא דליכא בזיון קדשים. די סיבה פארוואס רבי ישמעאל זאגט דא אז מען זאל compromise ן איז ווייל ס' involve ט נישט בזיון קדשים פון לאזן א שטיקל קרבן פסח זיצן מיט א האלבע שטיקל הויט אראפהענגן וואס איז א בזיון קדשים. אבל התם דאיכא בזיון קדשים אימא אז רבי ישמעאל פון דא העט מודה זיין דארט צו די רבנן אז מען דארף מאכן הפשט בכולו. אי נמי מ'קען זאגן פארקערט, עד כאן לא קאמר רבי ישמעאל בריה דרבי ברוקא התם אלא דאיתעביד ליה לצורך גבוה ולא צריך חילול שבת. אז אז וואס? אז מ'האט געטון דאס וואס מ'דארף טון לצורך גבוה, און מער איז נישטא קיין פשט צו טון סתם חילול שבת. וועגן אויב דו האסט געטון גענוג ארויסצונעמען די אימורים, איז נישטא קיין שום סיבה יעצט צו מפשיט זיין די rest. בזיון קדשים איז נישט גענוג צו מאכן א חילול שבת. אבל הכא דלא איתעביד ליה לצורך גבוה, וצריך חילול שבת, אימא כרבנן סבירא ליה. אבער דא וואס מען האט נאכנישט געטוען די צורך גבוה, פשט איז אזוי, דארט אראפנעמען די הפשט beyond וואס מען דארף ארויסצונעמען די אימורים איז נישט צורך גבוה, איז אויב אזוי זאגט רבי ישמעאל בריה דרבי ברוקא נישטא קיין שום תירוץ עס צו טון, אבער דא וואס whatever דו גייסט טון איז נאך אלץ אין די process פון די צורך קדשים, איז אפשר אויב ס'איז אלץ אין צורך קדשים איז דעמאלטס all gas no brakes. יא, פשט איז ווער זאגט רבי יוחנן בן ברוקא רבי יוחנן בן ברוקא רבי ישמעאל בן רבי יוחנן בן ברוקא האלט אז מען דארף compromise ן לצורך קדשים. אפשר ער האלט אז מען דארף נאר compromise ן שלא לצורך קדשים. איז וועגן דעם איז נאר שייך. אלא אמר רבה. יא, לצורך קדשים קענסטו מאכן whatever דו מאכסט די נארמאלע וואכנדיגע days. אלא אמר רבה שמואל ורבי חנינא סגן הכהנים אמרו דבר אחד דתנן רבי חנינא סגן הכהנים אומר בשבת נקצה יא אז אין אונזער משנה האבן מיר צוויי תנאים וואס compromise ן רבי חנינא סגן הכהנים און רבי ישמעאל ביידע אויף אנדערע זאכן איינער אויף די פינף און דריי און די אנדערע צו מען האט געשניטן ביחיד מיט איין מגל און מיט איין כיפה אדער בשלושה בשלושה מגלים בשלושה כיפות. גמרא זיי אמרו דבר אחד, רבי חנינא סגן הכהנים, אמר בשבת נקצה ביחיד ובמגל אחד בכיפה אחת, ובחמש שלושה בשלושה כיפות בשלושה מגלות חכמים אומרים אחד בשבת אחד בחמש שלושה כיפות בשלושה מגלות, מי לא קאמר רבי חנינא סגן הכהנים התם כיון דאפשר לא דחינן הכא נמי כיון דאפשר לא דחינן. איז די רבי ישמעאל און רבי חנינא סגן הכהנים זאגן די זעלבע שיטה הקדושה, ווייל זיי ביידע זאגן אז שבת דארף מען compromise ן וויפיל מען קען. גמרא ניין, ממאי דמעד כאן לא קאמר רבי ישמעאל הכא אלא דליכא פסימי מילתא. אבל הכא דאיכא פסימי מילתא, אימא כרבנן סבירא ליה. אפשר רבי ישמעאל האלט אז ס'איז נישט קיין נפקא מינה צו compromise ן די פינף און דריי, וואס איז די נפקא מינה? און וועגן דעם אבער פאר דעם דארף מען אויך, מען דארף אויך מפרסם זיין, היות להוציא הדבר מלבן של בית דארף מען מפרסם זיין, עס קען זיין compromise ט ער נישט פון דריי צו פינף, I'm sorry, ער compromise ט נאר פון דריי צו פינף, פון פינף צו דריי, אבער נישט פון איין קוצר און פון דריי קוצר. וואס באדערט דיך בל תוסיף? אה. זאגט מען גייט stop ן שוין. גמרא, אי נמי, עד כאן דקאמר רבי חנינא סגן הכהנים התם, דאי בחד אי בשלושה צורך גבוה מתעביד כהלכתו. אז דאך נישט קיין נפקא מינה, לצורך גבוה נישט קיין נפקא מינה צו טוסט עס מיט איינס אדער מיט דריי, וועגן דעם טו עס מיט איינס. אבל הכא דלא איתעביד כהלכתו, אז למעשה די פינף איז מובחר, איז צורך גבוה אימא כרבנן סבירא ליה, אז מ'זאל נישט טוישן. ס'איז נאך אפאר שורות וואס איז א נייע נושא, so לאמיר אריינכאפן נאך נאך צוויי מינוט. גמרא, אלא אמר רב אשי רבי ישמעאל ורבי יוסי אמרו דבר אחד. דתנן, בין שנראה בהליל בין שלא נראה בהליל מחללין את השבת, דאס איז א לבנה. so די לבנה, יעצט איז ממש די ענין פון די לבנה, חודש זה לכם ראש חדשים ראשון לכם לחודש השנה, איז דא ראש חודש ניסן, by the way וואס אין מנהג ארץ ישראל הקדמון פלעגט מען ראש חודש ניסן האט נישט געהייסן ראש חודש, ס'איז געהייסן ראש ראשי חדשים. יא, מ'האט געמאכט די ברכה ברוך אתה ה' מקדש ראשי חדשים, האט מען נישט געזאגט מקדש ישראל וראשי חדשים, מ'האט געזאגט מקדש ישראל וראש ראשי חדשים. ממש א עקסטערע ענין, ראש חודש ניסן. א כוונה מיט דעם איז די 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 קידוש החודש איז דוחה שבת. יעצט so איז א מחלוקת אויב מ'האט געזען ממש א אפענע לבנה, וואס איז obvious אז יעדער האט געזען פונקטליך וואס דו האסט געזען, איז דעמאלט איז האלט רבי יוסי מען נישט מחלל שבת, ווייל אויב ס'איז נראה בהליל, איז דעמאלטס וואס דארפסטו גיין, אזוי ווי דו האסט געזען אז מענטשן לעבן בית דין אויך געזען, דארפסטו נישט מחלל שבת זיין. אבער אויב ס'איז לא נראה בהליל, פשט אז דו שטייסט אין א position און ס'איז פארוואלקנט דו האסט פונקט געזען, איז דעמאלטס איז דאס מחלל שבת. איז ניין, בין שנראה בליל שלא נראה בליל מחלל שבת. רבי יוסי אומר אם נראה בליל אין מחלל שבת, איז אויב אזוי זאגט ער אז אפילו איז דא א מצוה פון קידוש החודש איז דוחה שבת, אבער אויב ס'איז א אופן וואס מ'דארף נישט צוקומען צו דעם זאלסטו נישט מחלל שבת זיין. איז מי לא אמר רבי יוסי אז מ'קומט אפשר לא דחינן, נאכן אז מ'קומט אפשר לא דחינן. רמאי, דילמא עד כאן לא רבי ישמעאל לא אוכל אלא דלקה, נמצא אתה מכשיל לעשות לבוי, אבל לא שם נמצא אתה מכשיל לעשות לבוי, עמי כרבנן סבירא ליה. איז דארט די רבנן זאגן צוריק פון רבי יוסי אז ביסט גערעכט, אבער נמצא אתה מכשיל לעשות לבוי. אבער מענטשן וועלן זען אז דו זאגסט אז ס'איז נישט פונקט דוחה שבת און מ'וועט נישט גיין, איז דעמאלטס אפילו ווען ס'איז לא נראה בעליל, וועלן מענטשן געדענקן אז אז קידוש החודש איז נישט מחלל שבת, איז נמצא אתה מכשיל לעשות לבוי. אזוי זאגן צוריק די חכמים פון רבי יוסי. און היות די סברה איז קען זיין דאס איז קען זיין רבי ישמעאל דא עט האלטן אז דארט ווי די רבנן אז ס'איז יא דוחה שבת וואלט נמצא אדם חשין לסוד לבא. דאס איז זאגן מיר אינם עד כאן לא קאמר רבי יוסי התם אלא כי צורך גבוה ולא שבת לדחות. דארט אויב ס'איז נראה בעליל איז נישטא קיין שום צורך גבוה פון גיין מחלל שבת זיין אויב ס'איז נראה בעליל. אבל הכא דאיכא צורך גבוה וניתן שבת לדחות, עמ' כרבנן סבירא ליה ושלום.